Гӕздӕнты Булаты номыл адӕмон инструментты национ оркестры концерт ацыд Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты. Ӕрбацыдысты йӕм нӕ республикӕйы культурӕ ӕмӕ ахуырады къабӕзты минӕвӕрттӕ. Уыимӕ ма йӕм саккаг кодтой Цӕгат Ирыстоны хицауады уӕнгтӕ дӕр. Оркестры репертуары уыд ӕрмӕстдӕр ирон зарджытӕ. Уыдысты алыхуызон жанрты. Концерты бацархайдтой нӕ республикӕйы зындгонд зарӕггӕнджытӕ. Се хсӕн Цӕгат Ирыстоны адӕмон артисттӕ Дауыраты Эдуард ӕмӕ Гӕбуты Жаннӕ, нӕ республикӕйы сгуыхт артист Собиты Станислав, ӕппӕтадӕмон музыкалон фестиваль ӕмӕ зарӕггӕнджыты конкурсты уӕлахиздзаутӕ Дулаты Дзамболат ӕмӕ Цыбырты Шота, дирижер Къуымӕриттаты Тенгиз. Ирыстон чидӕриддӕр ис, уыдис композитортӕ, уӕртӕ зӕронд фӕлтӕрӕй Кокойтитӕ, Хасханов, Дудар, Феликс Ӕлборты, иууылдӕр сты ам, стӕй ирон адӕмон сфӕлдыстад, ирон адӕмон музыкӕ. Ӕмӕ уыдон иууылдӕр сты ацы оркестры. Концерт ирон театры радтам. Адӕм уыцы бон дӕр цыдысты. Концерт фӕстӕмӕ бацыдысты ӕмӕ загътой, иу бонӕй цӕмӕ скодта, дыууӕ хъуыди, уымӕ бирӕты фӕндыдис мӕ нӕ бахаудтой, зӕгъгӕ. Мӕ бацархайдтам.